Consejos para dejar de roncar y mejorar tu salud. Roncar no es solo molestia. Puede señalar apnea del sueño, una pausa repetida en la respiración que baja el oxígeno y sobrecarga el corazón. Si roncas a menudo, acude a un especialista. Postura al dormir. Evita dormir boca arriba, la lengua cae y bloquea la vía aérea. Duerme de lado. Una almohada antirronquidos ayuda a mantener esa posición toda la noche. Higiene del sueño. Crea una rutina relajante, luz tenue, lectura tranquila o música suave 30 minutos antes de acostarte. Levántate con la primera alarma, 5 minutos más solo empeoran la fatiga. Hábitos que empeoran el ronquido. Alcohol y sedantes antes de dormir relajan demasiado la garganta. Evítalos al menos 3 horas antes. Cenas abundantes dificultan la respiración al tumbarte. Opta por algo ligero y acaba 2 horas antes de acostarte. Peso saludable. El exceso de grasa en cuello y abdomen comprime la vía aérea. Perder un 5 o 10% de peso reduce significativamente el ronquido. La siesta, bien usada. Limítala a 15 a 20 minutos. Recargarás energía sin caer en sueño profundo ni trastocar el descanso nocturno. Mito de la oscuridad total. La penumbra favorece la melatonina, pero lo crucial son horas suficientes y de calidad. Ajusta la luz a un nivel cómodo si la oscuridad absoluta te inquieta.